Dans ces mêmes heures de ma jeunesse, j'écoutais chaque samedi soir On n'est pas couché. Je m'abreuvais à la grande oration d'Éric Zemmour. J'ignorais encore tout de ses campements politiques et j'ignorais les miens. Sa logique m'avait convaincu la première plus que l'appel de la horde. Je découvrais avec lui la solidité des raisonnements, la force des convictions et m'entendais de mieux en mieux. J'ai grandi à ses côtés, à la recherche de ma volonté, de ma force. J'ai cessé l'apitoiement, la marotte, pour m'ennoblir des exemples de l'histoire peut-être faux, mais qui me fortifiaient. Je prenais en rigueur de me cloner à l'image des grands hommes. Au musée, je dévisageais les portraits, raidissais ma nuque pour ressembler aux comtes et aux rois. Je perfectionnais mes amours de l'histoire par l'apposition d'un nouvel entendement sur le point de me gagner. Je devenais de droite par simple férocité logique, par simple vérité dans la justice, par simple défense d'une beauté de tant d'Européens. J'éprouvais une singulière lubie des œuvres romaines, contemplait avec une grâce sans nom les œuvres écrites de Léonard de Vinci, de l'ingénieur, du peintre, l'homme absolu, aux quatre bras et jambes, l'homme de Vitruve. C'est ainsi qu'était dans mon regard l'Européen. Le Zarathustra, le surhomme de Nietzsche, s'appelait Vitruve, avait le don de ses demi-dieux helléniques, l'impavidité de ses constructeurs de gratte-ciel, de ses mineurs de fond, et l'ingéniosité d'un grand architecte. À mon tour, adolescent trop incertain de ma personne, je m'étais laissé moucher la cervelle par ces tiraillements d'origine. Ah, ces origines, si fameuses, que sont-elles ces origines, sinon la race redevenue, sinon la race entretenue, pas même parodiée, mais taisant son nom, la race en plein air, permise, outrancieusement, instruite et mise en idole. Je n'y vois pas grande différence à cela près, chose prodigieuse, que nous avions autrefois plutôt ces théories raciales qui englobaient le tout, qui faisaient office d'absolu, encore et toujours d'humanisme, et qu'elles permettaient au monde entier d'au moins posséder une race à soi-même. En cela, grande partageuse du pain béni, le monde, et si vous vous trouviez au-dessous des tropiques ou en deçà des orbes polaires, vous possédiez une race, vous aviez une possibilité de race. L'origine, plus cruelle alors, au contraire, vous déleste une partie du gibier, en cela que certains sont des sans-races. Les Blancs, ainsi nés au berceau dans le giron du drapeau tricolore, sans ancêtres commutatoires, sans lien avec un passé tellement historique qu'il devenait absurde de s'en revendiquer, n'avaient donc, puisque nés sur leur terre, aucune provenance, aucun pied à terre, point d'ailleurs, de bled et donc d'origine. Si l'un d'eux, malheur de malheur, se précipitait dans le néant laissé par cette indigestion de racines et fièrement se proclamait le Charlemagne français, alors nous avions l'impression de voir un mal formé essayant de réclamer son sel. Rien n'était moins cool, et alors fallait-il à grandes eaux se moquer de l'impudent qui osait être si peu romantique dans ses origines. Mais français, c'est pas une origine, essayait-on de lui dire en implorant la logique. Puisque tout était français, rien ne l'était plus. C'était ainsi l'éducation formelle dont les professeurs si défaits nous sirotaient les yeux et le regard. Mais j'ai bien compris, au fil du temps, que l'origine est une race qui exclut les natifs. Ainsi, avant le guet de ma conscience, tout encore sans défense, sans raccroc de ces parterres d'abolition, je m'étais moi-même recroquevillé dans l'origine. J'avais m'originé ainsi durement le passé de ma mère, de mon père. Alors, à mes camarades, attendant ainsi que Poussin au nid l'abreuvoir de ma race bassinée, je racontais que je venais de partout, ancêtres russes, bretons, algériens. Tout cela m'était fidèle, mais déjà je sentais à les dire, comme un mensonge qui ne me convenait pas, dont a priori, si ce n'était la sociale modestie, je n'avais rien à faire.
Je ne devenais pas plus populaire, ni ne me sentais élevé avec un meilleur aspect à un angle plus favorable, seulement parce qu'au biseau de l'origine, je me trouvais ainsi mondial, éparpillé. C'est dans ce sentiment de me mentir que j'ai perçu la première fois la bêtise et le manque de richesse qu'on promettait à tout cela qui était perclus d'origine comme de rubis